All right, if you just watch me live for Wazobia TV, right about now, this one na your street yarns. The question wey I wan throw for street today na, you fit slap army man for front of cantonment? You fit slap am for front of cantonment? Still on the matter, street yarns, make you no touch the dial. Channel 195, Wazobia TV. Pra! Wazobia TV. Bros, how far? Wazobia TV. Just sharp question. You fit slap army man for front of cantonment? Whether I fit slap army man? Army man for front of cantonment. No, e no possible now. No possible. Yeah. Why you no fit if you know your right? I no fit do am because he's a military man, and it's very, very wrong for you to challenge an army officer in front of his own building. It's very, very wrong. You can't beat somebody in his own house and you just go free like that. E no dey easy. But what of the army man dey wrong? Even if he's wrong, you don't retaliate by fighting him. If people are around him, I mean around you when, let's assume now there's an issue that occur between both of you. All you need to do is just to tell him that, ah, oga, this thing wey you do, e no dey okay o. You understand? Then if he now slap you, just like people like me, I will not slap back. You understand? Because it's a soldier. But na me, I go slap back o. Me, I no fit slap back. I go slap back. I no fit slap back. Still on the street yarns, thank you, bro. God bless you, street yarns, Wazobia TV. No touch the dial. Oh shit, feel it. Don't touch the dial. Bros, how far? How today now? Bless the name of the God. All right, I like the smile wey you give, so I like the smile. Abeg, still dey continue to smile like that, abeg. See wetin happen, and na just simple question. You fit slap army man for front of cantonment? I can't do such. Why? Because I'm a Christian and I believe that anybody that does that, the soldier or army so-called will beat the person mercilessly. What of the army man na do wrong? To me personally, He slap you. You no slap am back. To me personally, you just have to leave him. You have to leave him. You have to leave him because na army man. Yes, an army man. Otherwise, If he oppress you. Yes, it will disgrace you. Oppress you. Yes. And you like make dem oppress you. I don't like such, but I feel angry. But I have no choice. Inside you, you go dey vex. Yes. But you no fit express your anger. Yes, I have to leave him. You go just leave am. Yes. Still on the matter, thank you very much. Still on street yarns from Wazobia TV. No touch the dial. Pick it there. Madam, good afternoon. Madam, good afternoon. What is up? Hello, sweetheart. How you doing? I'm fine. Good afternoon. How you dey? I'm fine. This one na Wazobia TV. Na Pidgin you go speak, no worry. Okay, I don't know how to speak Pidgin. You go learn am today. Ah. No be Nigeria dem born you? Na Nigeria. Na why you say you no sabi speak Pidgin? I don't know. Where you stay grow? I grow for Enugu. Enugu? Yeah. Which side for Enugu? Independence Layout. Independence Layout. Yes. I know am na. Na Independence Layout. Near, from there you go dey enter the university campus now. Yes, yes, yes. I believe you there. Ngwo, all those areas there. Ah, back for you, Holy Ghost, all of them. Yes, sir. Back there, this one, Wazobia TV street yarns. As you dey like this, eh? If army man make you vex for front of cantonment, you fit slap am? No fit slap am. It depends o. Na wetin you do me go make me if I go slap am or not. I no know. But me sef, I go fear go before something go happen to me. For front of cantonment. No, me, I no go do am. I no go slap am. Why you no fit do am? Ah ah. If na me, eh, I go tear and slap, eh. No, you wan make you enter. We die there. No. We die there. I no wan die now. Thank you very much. Hey, make it up, make it up, make it up. Shaggy in the building. How far now? Oh, my sweet there. I just sharply, sharply, eh? Still on Wazobia TV, street yarns. If you dey watch me live from Wazobia TV channel 195, StarTimes. If you dey watch me, simple question. I believe so na be rugged man. As you dey like this, eh? For front of cantonment, army man do anyhow. You fit slap am? Oh boy, man. Army dey always dey right now. They always dey right. So army always dey right, abi? The fact say we dey democracy no mean say you wan take them up like that. Na But na him do wrong o. Na him do wrong. Oh, but I go respect myself o. In fact, You go respect yourself. On top of him wrong, I go still. All right, so your street yarns. These are your street yarns. Still on the matter. These are one of the example. They are one of the example. You see that? See am. Still on the matter, street yarns. Wazobia TV. Make you not touch the dial. This is blow, blow and carry. Blow and carry. That's just it. Blow and carry. So, hey, come to the matter, still on the matter. All night dey go on. So you no fit slap am. Baba, why I go slap army man? Why me go slap army man? You no dey see their palm? You know say some army man, if dem dey go training, dem dey go for war training. For war, dem go slap wall. I hear say army man dey slap wall. For 1 week, 2 weeks, still dey slap the wall. Their palm come white. Baba, I no fit slap army man. The one wey I try for stadium side, you no know wetin happen. Wetin happen? Na people gather dey beg for me. I no know say na army man o. Now I just give am. He slap me. That time we still dey use bus. I wan enter bus, na the guy chance me. I look, ah, lere boy. Na he do like this. Now he slap me, I slap am. Before I know, people just dey beg for me. I say, wetin happen? Why dem dey beg for you? Now I observe o, na mo na MP o. Me, I come dey beg, I come dey beg join am. The one wey army slap me last, the one wey army slap me last still dey affect my ear up till now. Up till now. E never heal, e never heal, but God dey help me, I dey heal small small. I dey heal small small. Still on the matter, street yarns. Kpeke there. Kpeke there. As you dey now, you fit slap army man for front of cantonment? Ah, God forbid bad thing. So you no fit slap am? I no fit o. Oga, what of you? Ah, I wan die be that. Oga, why are you so dull? Receive the spirit of highness now. Take it. No, I no slap. You know, the more I slap him, he go kill me. Oh, he give. So you no fit. No, me I no go fit slap soldier front of barrack now. No, because he's a uniform man now. Yeah. So anything wey you do dey right? No, anything wey do is not the right now. If you do wrong thing, it's not good. No, if you do wrong thing, I no go slap, but I will advise him. What he do is not. You advise him, you slap him. No, he can't slap me now because I didn't talk bad to him. She understand. All right, still on the street yarns. All right. Bro, Kpeke there. Bros, good afternoon. Good afternoon. Good. Madam, just simple question I wan ask now. Just cool down first now. Ah, your temperature too high. Lower yourself. Yeah, thank you very much, man. See, as you dey like this, forget. Your husband na army? No. You relate to any army? So as you dey like this, you say army man, I know say women una dey strong, una dey know una right. Army man do anyhow for where you dey, for front of barrack, you fit slap am? No, I can't. Why you no fit slap am? It's not in my nature. If you do wrong, you no fit slap am. You sure? But you go deal with am. No. The other way. So you go give slap and go. Just slap and go. I tear and slap. Bro, how far? Bros, come. Bros. Bros, how far now? Good afternoon. Good afternoon. What is it? Just go down. I just one question I want to ask you. You fit slap army man for front of barrack? No, I know he has the power to do whatever, so I can't do that. I'll just look for my way to walk away. To walk away. Are you a lawyer? Of course I am. I can see you are a lawyer. Thank God I'm meeting the right person. Yes. As a lawyer, as you dey now, in front of cantonment, army man slap you, you go fit slap am back? Ah. Well, it all depends, sha. If he slap me, it all depends. I can slap him back because the mere fact that it's a uniform. So that far, so far he do wrong for front of. Of course now, one wrong automatically invites another. I will slap him. After all, uniform na cloth, no be tailor sew am. Ah, bad for you. And that's why I dey thank God say na lawyer I meet. Ah, well, so if he slap me, there's nothing so special about him. He has already invited. He don bring wahala come. Me too, I go slap am. You go slap am back. I go slap am. Matter una take am go court. Even if we no go take am go court, but I no go allow am make he take am like that, make e go like that. I go give am slap first, make e know say even that uniform, no be my money wey I dey pay as a tax na im dey take sew the uniform. Wey come dey, that uniform doesn't give am right make e slap me now. At all, at all, I no go gree. But you know say most Nigerians no know their right. Because most of them are ignorant of their right, and that's one of the problems we are having in this country. People don't know their right. But if you know your right, Uniform na cloth, na tailor dey sew am o. You know that money wey that uniform wey you wear, na my money as a taxpayer na im dey take sew am. So how you go come take that uniform, come dey abuse me, come dey tramp, dey oppress me? So I no go gree o. Yeah, still on the Street Yarns, Wazobia TV. Yeah, I dey with one of Nigeria lawyer wey I just stumble across as I dey do interview along the road now. His name na? My name is King Wilson. King Wilson Esquire. King Wilson Esquire. Esquire. This one a very ogbonge lawyer. Still on the matter. Street Yarn from Wazobia TV. No touch that. Watch out. Channel 195. StarTimes. Back it up. Back, back. Till the next edition. No. Back it up.